Karrat Kangerluanni tassaarsuaqarsinnaanerata aarlerinaateqarnera pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsisoqareersorlu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nilliasaatit kalerrisaarutaasussat innuttaasut ilaannit tusaaneqarsinnaannginnerat ajornartorsiutitut qaqinneqarpoq. Kalerrisaarutillu nilliasaatit innuttaasut ilaannit tusaaneqarsinnaannginnerat politiinit ilungersunartutut isigineqarpoq. Ilungersunartorujussuuvoq pissutigalugu tassaapput taakku ikiuisussat sukkanerpaamik innuttaasut pingasoqarnissaanut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommunimiit Ilulissat kisimi piorsarneqarnerarlugu avannaani innuttaasut naammagiliipput. Illoqarfiillu marluk, tassa Uummannaq aamma Upernavik nunaqarfiilu, Avannaata Kommunianiit avissaarlutik kommuninngornissaat anguniarlugu atsiornernik katersisoqaleruttorpoq. 1200-llu sinneqartut digitalimik atsiorsimalerput. Maani Uummannami timersortarfiup ataatsimiittarfiani Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi nutaaq persuarsiorpalaartumik maajip 14-ianni ivertinneqarpoq. Tamannali aamma illuatungaqarpoq, tassami ulloq taannarpiaq Upernavimmi najugallit Arnannguaq Henriksen aamma Inunnguaq Reimer digitalikkut atsiortitsisaqattaarlutik aallartipput. Ilulissat kisimi piorsartutut sinnerilu kommuneqatai illoqarfiit allat nunaqarfiillu piorsarneqannginneri naammagiliiffigalugit. Taamatut atsiorneq katersinissaq aalajangiussimavarput. Aamma nalunnginnatsigu massakkut taamatut ingerlaaginnarnissaq akuerinngilluinnaraat nunaqqataasut taavalu kommuneqataasut allat. Facebookikkut qupperniliorput atserlugu marloqqat kommunia nittartakkamilu change.org-imi atsiornernik katersillutik. Ilanngutassiallu suliarinerani 1200 sinneqartut digitalimik atsiorsimalerput. Tamannalu atsiortitsisarnernik aallartitsisup aappaata iluarisimaarpaa. Soorunami tigulluarneqartutut taaneqarsinnaavoq taavalu qanoq avissaarusutiginera aamma tassani ersersiinnarpaa Avannaata Kommuniata aggulunneqarnissaa soorlulumi takutiinnaraat tassani. Tamannalu borgmesteritut ingerlaqqittup attaviitsup Pelle Jeremiassenip kommunalbestyrelsimut angunneqarnissaa pingaartippaa oqallisigineqartariaqarmat. Eqqartussallugu soqutiginarpoq. Innuttaasut taamatut piumasaqarnerat pinngitsoornani kommunalbestyrelsimut angunneqartariaqassasoq, taava kommunalbestyrelsip isummerfigissavaa qanoq iliuuseqarfiginiarnerlugu. Avannaata Kommunianiillumi avinniarlutik suliniuteqalersut Ilulissat avataani illoqarfinni nunaqarfinnilu sanaartortoqarpallaannginnerarlugu isornartorsiuipput. Uummannami, Qaanaami, Upernavimmilu akunnittarfinni sanaartortoqanngilaq. Siornatigut illoqarfiit uummaarissutut pisut kommunerujussuanngornerup kingorna 2009 kingorna taavalu Qaasuitsup massakkullu Avannaata Kommuninngortut taakkua namminersortuaqqat illoqarfinni ipisikkiartuaarlugillu sooq ingerlasoqarsimanera akueriinnerneqarsinnaanngilaq. Taavalu massakkut ila maani oqartarneratut kaattarpalaannguarluunniit tusarsaajunnaarnikuuvoq. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani siulittaasunngortut borgmesterilu illoqarfinnut pineqartunut angalassasut borgmesteri neriorsuivoq. Tassa qalittukkut tikinniarpagut, aamma tikissamaarpagut, aamma uangaannaanngitsoq aamma ataatsimiititaliani siulittaasut, ataatsimiititaliat angalassapput. Uani pilersaarutitsinni, isumaqatigiissutitsinni oqartussaaqataanerup, ineriartornerup, piffinnilu nammineerluni akisussaassuseqarnerup annertusarnissaa pingaartorujussuuvoq inissisimatipparput. Arnannguaq Henriksenillu qinikkanik nutaanik tikinneqarnissartik tigulluarpaa. Soorunami naapikkusussinnaavarput ilaana. Avannaata Kommuniani ataatsimiititaliat maajip 31-ani inississorneqassapput. Portørit sulinerminni atukkatik naammagiunnaarlugit tallimanngormat sulinermik unitsitsigallareerlutik suleqatigiissitaliamik pilersitsipput. Suleqatigiissitaliaq arfineq-pingasunik ilaasortaqassaaq, portørillu sulineranni taakku pillugit pisortanut saaffiginnittartuussallutik. Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuani portørit sulinerminni atukkatik naammagiunnaarlugit sulinerminni unitsitsigallarniareersullu portørit Peqqissutsimut Aqutsisoqarfimmit pisortaq Johannes Erik Kytlum tallimanngornermi ataatsimeeqatigaat suleqatigiissitaliamillu tassani ilaatigut pilersitsisoqarluni. Portørit pisortanut apuunniakkatik suleqatigiissitaliaq aqqutigalugu apuuttassavaat, tamannalu portørinut isumallualersitsisoq suleqatigiissitaliami siulittaasoq Ujarak Jessen Heinrich paasissutissiivoq. Atassut peqqusernunneraasoqareersorlu partiimilu tukattuliortoqareersorlu malittarisassanik sukateripput. Taassumalu kinguneraa Atassut millionit koruuninik akiitsuerunneranik aningaasallu sumut atorneqarnersut nakkutigineqarnerulerluni. Atassutip allatsigisimasaata 2016-imiit 2017-ip aallartinneranut unioqqutitsisutut partiip aningaasaateqarfianiit nutserinermut tapisianik 138.000 koruuninik tunineqarsimanera pillugu eqqartuussivimmut unnerluutigineqareersorlu pinngitsuutinneqarpoq. Eqqartuussivimmi allattaaneq pinngitsuutinneqaraluartoq Atassummiit nutserisumut tapinik massakkut allattaasumut akiliuteqarneq ajorpoq. Tamakku avataanut suliaritittarpagut, ilaatigut allattaanerup nammineerluni nutsertarpai. Tamannalu sulinermi isumaqatigiissummi aalajangerneqareerpoq. Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Karrat Kangerluanni tassaarsuaqarsinnaanerata aarlerinaateqarnera pillugu innuttaasunik ataatsimiititsisoqareersorlu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nilliasaatit kalerrisaarutaasussat innuttaasut ilaanniit tusaaneqarsinnaannginnerat ajornartorsiutitut qaqinneqarpoq. Karrat Kangerluanni qaqqarsisoornissamut navianaateqarnerpaaq ataatsikkut sisussagaluarpat Qaarsuni Uummannamilu nilliasaat kalerrisaarut najugaqartut ilaannit tusaaneqarsinnaannginnera ilungersunartutut isigineqarpoq. Qaarsunilu najugalik KNR-imit naapitarput tamanna ernummatigaa. Sillimariarnissannut uannut illersortariaqarpunga. Soorlu ila nilliasartut maanngaanniit tusartannginnakku ima anillallunga aatsaat tusartungama. Kisianni anillallunga aatsaat tusarsinnaasarpara. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanni Politiinit tamanna ilungersunartutut isigineqarpoq. Ilungersunartorujussuuvoq pissutigalugu tassaapput taakku ikiuisussat sukkanerpaamik innuttaasut pingasuarnissaannut. Tamannalumi ajornartorsiutaasoq paasineqarmat Naalakkersuisut kalerrigasuarsinnaanermik atortorissaarutit pillugit suliaqarlutik aallartipput. Angalanermik paasineqarniariarmat ingerlaannaq suliniutit aallartinneqarput. Aamma taakkua nilliasaatit, qiaassaat assigiinngitsullu tamakkua saniatigut kalerrigasuarsinnaanermik pisoqassagaluarpat tamakkua qanoq isillugit aaqqinneqarsinnaaneri sulinerit ingerlaannaq aallartinneqarnikuupput. Kalaallit Nunaanni Politiillumi isumaqarput innuttaasunut tamanut kalerrisaarutit pitsaasuunissaat pingaaruteqarluinnartoq. Taamaattumik tassa kissaatigisorujussuarput taakku teknologi, alarmsystemit piaarnerpaamik pilersinneqarnissaat. Tassa massakkumut soorlu assersuutigiinnarlugu Niaqornani qaarsuarsinnaaneq nasittoqarput. Aamma taanna imminerisaminnik ajunngilaq. Kisianni pitsaanerpaarpaasussaagaluarpoq taakku innersuutit, kalerrisaaritit nunaqarfinni aammalu soorunami Uummannami pitsaasunik peqarnissaat kikkut tamarmik tusaasinnaasaat. Taanna innersuussutigaarput, inuit navialinnginnissaat tassami pinerullugu. Kalistat Lundilu isumaqarpoq illut ataasiakkaarlugit tamarmik kalerrisaarutinik peqalersinnaanerat misissorneqartariaqartoq. Nilliasaatillu kalerrisaarutit kikkunni tamani tusaaneqarsinnaannginneri ukiut pingasut sinnerlugit iluarsineqarsimanngimmata nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisumut Kalistat Lund aperigatsigu ima akivoq. Naamik. Taamaassanngilaq. Tassa suliniutit aallartipput. Aamma taakkua illoqarfinni imaluunniit nunaqarfinni kalerrisaaritit sakkikippallaarsimasut paasineqareerput, ilaatigulluunniit nunaqarfiit ilaanni tusaaneqarsinnaasumik, soorunami tamakku aaqqinneqartariaqarput. Allaat uanga makku tikippakka, illut ataasiakkaarlugit imaassinnaavoq pisariaqartoq tamarmik kalerrisaarutinik peqalersinnaaneq. Tamakku misissorneqartariaqartut isumaqarpunga. Tassani ila inuit inuunerat pineqartillugu suliassat ilungersunartorujussuupput, asuli qaatsianarlugit ingerlaffigineqarsinnaanngillat, aaqqinneqartariaqarput tamakku. Karrat Kangerluanni qaqqamiit nakkaassinnaasoq anginerpaaq tassaarsuartitsileraluarpat Uummannami peqqissaavik mallinit anguneqarnissaminut ulorianartorsiorpoq. Taamaattoqassappat peqqissaavik timersortarfimmut nuunneqassasoq peqqinnissaqarfik Avannaani nakorsat pisortaat Peter Hvidsted oqarpoq. Karrat Kangerluanni qaqqaq nakkaassinnaasoq ataatsikkut nakkassappat inoqarfinni soorlu Qaarsuni Niaqornanilu malissuaqarnissaa aarlerisaarutaavoq. Uummannami peqqissaavik malissuarnit eqqorneqarsinnaasunut aarleqqutigineqartunut ilaavoq. Uummannami innuttaasunik sisamanngormat ataatsimeeqateqartoqarmat peqqissaaviup taama inisseqqanera Uummannami najugalinnit arlalinnit toqqissisimanngissutaalluni apersuutigineqartarpoq. Nunap immikkoortuani Avannaani peqqinnissaqarfik 2017-imili upalungaarsimanermik pilersaarummik annertusaasimavoq. Assersuutigalugu sulisut 40-t missaanniittut karsinik nakorsaatinik imalinnik piareersimasuuteqarput. Peqqinnissaqarfik Avannaani nakorsat pisortaat Peter Hvidsted upalungaarsimanermut pilersaaruteqartoq oqaluttuarpoq. Piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu pilersaaruteqarpugut. Peqqissaavik navianartorsiulissappat pilersaarutaavoq peqqissaavimmi sullissinerit Uummannami timersortarfimmut nuunneqarnissaat. Taamaalilluta immamut qanittumiunngitsoq inissisimasumi sullissinerput ingerlassinnaassagatsigu. Tæt ved havet. Taassuma aamma oqaatigaa peqqissaaviup maanna inissisimaffimminniiginnarnissaa allamulluunniit nuunneqarnissaa politikkikkut qinikkat akisussaaffigigaat. USA-p nunanut allanut ministeria nunatsinnut sisamanngorpat tikissaaq. Tamanna nunatta soqutigisaanut assigiinngitsunut atorluarneqartariaqartoq inuussutissarsiornermut niuernermut nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg oqarpoq. Hvad får vi mest ud af? Og det betyder så ikke, at vi altid vil fravælge Danmark. Tværtimod, så har vi et frugtbart samarbejde. Nunatta namminiilivinnissamut USA kivitsisussatut isigineraa danskit nutaarsiassaqartitsiviisa ilaannit nunanut allanut naalakkersuisumut apeqqutigineqarpoq. Men det betyder ikke, at vi ikke selv vil bestemme tingene, når det vedrører vores eget land. KNR-imullu ima akivoq. Aap, USA atorluarniarparput nunatta soqutigineqarnerani atorluarlugu taava niuernikkut assigisaannik ulluinnarsiutinik pitsanngorsaatissanik aqqutissiuutiginiarlugu. Naalagaaffeqatigiinnitsinni Danmark nunarput sinnerlugu aalajangiisarpoq. Nunatsinnulli attuumassuteqartunut nammineerluta isumaqatiginninniarsinnaasariaqalernissarput Pele Brobergip danskit nutaarsiassaqarfiinut aamma erseqqissaatigaa. Tassa taanna ukiorpassuarni sungiunneqarsimasoq niuerutitut nunarput atorlugu inissisimasoqartarneq massakkut oqaatigigipput nipituumik uagut niuerutaanianngilagut niueqataaniartugununa. Tassami niuerutaagaagatta allat pissarsisarput uullu pissarsissanata. Niueqataagutta uagut periarfissiissaagut innuttaasutsinnik taavalu aamma nunat allat niueqatigiit siuariaqatigiissallugit. Naalagaaffeqatigiinnermi Danmarkip tunngaviusumik inatsisaa Kalaallit Nunaanni aamma atuuppoq. Pissaanerlu Danmarkip tigummivaa. Uagut pisinnaatitaasinnaavugut danskinik oqarlutik uagut sinnerluta Kalaallit Nunaat Issittut pineqartillugu ilissi oqartuususinnaavusi. Tassa danskit uagutsinnut taanna tunniussinnaavaat piumagunik. Taamaammat uagutsinnut oqartussaaninnik annertunerusumik akisussaaffimmik tunniussineq danskiniippoq. USA-p nunanut allanut ministeriat naalakkersuisullu siulittaasuat Kangerlussuarmi sisamanngorpat ataatsimiissapput. Nunatta iluaqutigisinnaasaanik qanoq angusaqarfiutigissanersoq USA-mit qanoq pingaaruteqartigissaneraatigut apeqqutaajumaartoq Pele Broberg nassuiaavoq. Niuernermut isumaqatigiissutit aqqutissat assigisaallu suliarineqartarput isumaqatigiinnerup kingorna. Taamaammat neriuutigivarput nunarput pingaartiginera Blinkenip taajumaaraa. Taamaasilluni nalunaarutigineqassalluni Amerikamiunut taavalu nunarsuarmioqatitsinnut aamma qanoq uagut isigineratigut. Ilami tusartuaannaratsigu pingaaruteqaqarumaarpoq kisianni taaneqanngippat pingaartitsisussanik taava aamma takussavarput qanoq ilumoortiginersoq. Maskinmesteritut nunatsinni ilinniartoqarsinnaalissaaq. Ilinniarsinnaanermi nunatsinni siullersaat teknikkimik ilinniarfimmi Sisimiuniittumi aappaagu januaarimi periarfissaalissaaq. Ilinniarfiup forstanderiata nunatsinni maskinmesteritut ilinniarsinnaalernissaq pingaaruteqassaqisoq qularutiginngilaa. Maskiinat qanoq suliassaanersut qanorlu atorsinnaanernut Sisimiuni aappaagumiit ilinniarneqarsinnaalissapput. Misissuinerup takutippaa nunatsinni maskinmesteritut sulisut 230-usut, taakkunanilu 10 procentit tassa 20 sinnilaarlugit nunatsinneersuusut. Taamaattumik oqartariaqarpugut inuusuttut periarfissagissaartorujussuupput aamma uani ilinniarnermi suliffittaarnissamik pissanganartumik takutiuartumik akissarsiagissaartumik. Danmarkimi maskinmesterinngorniarneq pisaraluarpoq. Piffissallu annerpaartaa nunatsinni ilinniarnissaq periarfissaalissaaq. Ukiup aappaa pillugu taamaallaat Danmarkimiissinnaalluni piumagu. Sinnera maani nunatsinni ingerlassinnaavoq. Maskinmesteritut ilinnialersinnaasut assassornermik suliaqareersuusinnaapput imaluunniit ilinniarnertuunngorsimasut. Siullermik assassornermik suliaqarsimasut. Soorlu mekanikkerit, saffiuut, VVS-montørit, marine automekanikkerit, assersuutigalugu taakku aallartissinnaapput. Maskinmesterinngorniarfissap nunatsinnut siunissami iluaqutaalluarnissaa forstanderip neriuutigaa. Neriuuteqaqaagut. Kisianni immaqa aamma ilimagilaartariaqarparput uani aallartisarnerani immaqa ikilaarsinnaassasut qinnuteqartut kisianni sivisunerusoq eqqarsaatigalugu ilisimalluarneqaleruni qanoq aaqqissuunneqarsimanera taavalu aamma sunnguittarnersut maskinmesterit iluatsikkiartulaarumaartut. Maskinmesterinngorniarluni ilinniarfik KTI-p nittartagaani annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavat. Ilanngutassiami apersorneqartup nipaata ajoquteqarnera ajuusaarutigaarput. Angutit assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni Nuummeersut GSS ajugaapput. Taamaalillutik GSS tulleriissillugit 11-ilissaa pissartanngorput tamannalu rekordiliineruvoq. Dommeri siggarpoq. Ukioq 2021 angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unammineq kingulleq naammassivoq. Aajukulu GSS NÛK-mut 32-24-mik ajugaareerlutik sapaatiummat nuannattut. Peqatigiiffiup GSS-ip angutitai arnartaalu tamarmik pissartanngorniunnerit 11-it tulleriissillugit pissartanngorput. Nunatsinni assammik arsartarnermi tamanna rekordiuvoq. Pissartanngorniutivinnerup immikkoortuani siullermi unammineq naligiiffiungaatsiareersoq immikkoortup aappaani GSS aatsaat siuariarluni ajugaavoq. Ujaminnatsitsineq naammasseriitsiartoq GSS-imi aqutsisuullunilu sungiusaasoq Nuka Piilu Heilmann KNR-imut ima oqarpoq: Ukiut qulit tulleriissillugit pissartaasareeraluarluta pitsanngoriaqqissinnaaneq pingaarnerutittuaannarparput ajugaanissaq salliutinngikkaluarlugu, Nuka Piilu Heilmann KNR-imut oqarpoq. Nuummeersut NÛK normu 2-nngorlutik sølvinnattut, Maniitsumeersut Sisimiormiunik aamma peqateqarlutik unammersuaqataasut Aqissiakkut bronzinnapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.